Rengma a-tribe pen Abel Rengma, alangli nelitum along si dolo lapen ke active worker lo lapen ke ilitum angbong dak joint kalilo, organizing secretary Kursing Timung kehai. Nelitum bang kethom. Nanglitum angno ako pachini thuat te ke lahelo jo. Nelitum APHLC ma jasemet ke neliphan si nangpuver ki social media along ta. Neli pule keche atum amen ingthan nangjipo amat ingthan kre pu di. Ingthan nangjipo abang ke ahok lo, nelitum si kipu paphrang lo. Council atum si kangthan nangji, Tuliram Ronghang lapen Horen Sing Bey atum heihui si kangthan nangji. Alanglitum ingthan thedet apotsi nelitum Guwahati High Court an dam nangkoklo. Guwahati High Court ta nelitum alam si nangchekroidunsi Council aphan order pilo, a-law selam non. Kangthanji pulote a-law selam nanglang. Sixth Schedule angdengpi hini angdengso throksi pen aron selam nanglang. Lapen la kaselamji aphan chiklo jon throk angbong selam non pusi High Court order pilo Council aphan. Council atum selamledetlo. Ningkan isi nangji pulo, ningkan isi ta ako High Court pen order ako pithulo, ningkan isi angbong selam non pulo. Ningkan isi kalilo, non ningkan throk papar-etlo, selamledetlo. Selamledetlo ke, ani kapasi, aron kaselam ra kangthanji ke Council atum si non anta arpu dolang non anta. Nelitum kali lake. Nelitum ke selam ingtunglo. Nelitum le election to 2021 aningkan nelitum ta, ne 22 aningkan council election haidet. Asonte nelitum le kangthan akam klem-etpo lake. A-law ta selamthu-etpo. Seta non ke a-law kaselamji amonit atum masi bang a-law selamledetlo. Alangtum BJP atum. BJP arideng, alanglitum Bongo Sena RSS atum arideng si do. Lapen BJP atum high command ha, Himanta Biswa Sarma tangho, Amit Shah tangho, Modi tangho, halatum arideng si alanglitum do, alanglitum aphan, hala high command atum alanglitum aphan kokhet arokom. Kokhet manchi free ta alanglitum lo, nelitum ra dam lake, freedom unji apostu ta kali lake. Nelitum aphan si nangpulo, law non anta, amen non anta ingthanthedet. Halabangso ahut, arni, August achiklo 14 arni, 2018. Alanglitum la aron kaselamji aphan drafting committee alanglitum selamlo. Paragraph 2 sub paragraph 7 pen aron selamji pu. Haladak kedo abang a-chairman abang ke Shri Horen Sing Bey, Honorable MAC, halaso. Non ke MP ta. Mat-etlo, non ta kedam ta kedamthulo. Drafter abang ke lake Shri Elwin Teron, OSD, MOS, Ministry of, MOS ke pilo lo, Minister of State pudom pulone pilone. Minister of State, MOS, OSD, MOS ke AAC pulote, kopilo, MOS ke abinong ke Minister of State puji. Seta ke AAC along Minister of State ke ave. Lapen member secretary ke Deputy Secretary in charge Legislative Department ke AAC. Lapen ke members do-olang Doctor Mansing Rongpi MLA, halabangso ahut. Shri Dhorom Sing Teron, ex-chairman KAAC. Lapen Doctor Numal Momin, MLA, halaso ahut, non ke Deputy Speaker lo. Lapen Srimati Joyosri Daulagupu, IAS retired, alangli ke retired thu-etlo, aphrang ke Principal Secretary. Lapen Shri J D Thang, Associate Professor, HOD. Head of Department Political Science, Diphu Government College. Lapen Shri Bernard Rongphar, Associate Professor, Political Science, Diphu Government College. Kaphere komat aphan ante itum nangcharju nangkok non itum. Non ante itum pini ante isi angkong kepaduhai nang ali. Ali komat lo nangkelong ente puthot. Pini vote aphai nangpadat ko people of lo tangte labang. Labangso drafting committee labangso lo keselam le pusi non ta vote aphai nangbatdetlo Karbi Anglong. Bang akhei pu nangbatbomlo, athe lo selamdet pusi bang vangbomlo. Labangso lo selamdet ason pini arni Karbi Anglong ke bang kechi atum aphai dak avedetji. Bihari Bengali atum dak abang avedetji. Seta pini arni labangso lo ningkan throk keselam le ke komatlo le kelong ke. Komatlo aphai kong ke bang si nang-onglo. Komatlo kejum. Itum si kejumlo inglong aso atum. Seta pini arni labangso alam ajok ta ningpung bang ave. Ining ipung kali halatum asi karcho dam pharcho pharcho sula. Itum thekser pulo tangte nangli jongsi inut doctorate pulo tang thekser abang pulo. Thekser abang pu jongsi rat aphan than thek pulo tangte. Komatlo thanji ma hap thek thek kilo bang bang than pu mate bukha pa. Inut Padma Shri long bang, Padma Shri pen si kelong pulo tang akhei kachinghon. Adet kachinghon abang pu. Adet la rat aphan keduk kelang kesung keboi pen keklem abang pu sisi. Lahai kematha nangji pulo mati. Seta pini ante labangso. Tangte nanglitum kachini ateng pulo tangte labangso non-tribal voter list ni than nangji pu drafting committee seng kada aphi sitame kangthan thedet ke la drafting committee along kedo members atum sitame chejor la pusi puji ma. Non laso ateng pute laso si pu nangkok pointe, pi apot lam ningje hedet kente. Lamthe ningje nangkok rat along. Je netum aphan lasonsi nangkepu. Amat jongsi alang Mo pen pu mati itum asa pu nangtum ta media la thelo Diphu along Arboretum along vanglo. Labangso alam Sixth Schedule alam pu thak kachingvaiji aphan. Hala Bijoy Hanse de pulo mati di. Jongsi governor jongsi kroikre pulo tangte nangtum court along challenge noi pusi pulo kente. Pi apotlo latum challenge haidet kente labangso drafting committee along kedo members pen chenglok a chairman a drafter pen pulo ningje haidet kente. Challenge nangpo. Rat dodunji ke latum along. Rat atum arjapdunji. Nangli neli ta arjapdunpo pini arni. Seta pini arni latum pulo latum laso abang challenge haidet kente. Ma latum aphan political kopine benefit pidet ma latum aphan. Ma longlok mante political benefit alangtum. Longlo jongsi pining samri lonte. Lasi non anta ingsamri lonte. Kekoi ke J.I. Kathar sir aphansi koi. J.I. Kathar sir le lake adai ave dak ke, adai kedo ke labang krehini atum non adai. Laso along e malap nang de CM Tuliram Ronghang ta dotum laso along ke. Seta pini arni CM Tuliram Ronghang aphan laso alam epilo pu ke court alongsi hala pilo. Assam Madras lo governor alongsi. Itum governor along mo sir aphan ingthuna. Governor along atum meeting kedamlo. Itum along ke labangso kopilo, draft apotlo bosta. Draft ke law lo. Labangso law council pen itum aphan non anta nanglo lelang pusi bang nangningje atum dak lo. Nangningje atum dak lo itum meeting do hala ta. Hala alangli angdeng along. Itum conference hall along meeting dolo itum. Durbar hall along. Hala dak meeting si bang governor manager itum non anta nanglelang. Lapen Assam government la ala inut joint secretary nangdun lo ke disa. Hala ta itum longlelang. Ante la rat aphan kepachobai lo ke ante. Commissioner ta longlelang. Commissioner mata ningje longlelang pulo. Ante laso along ke kepachobai along ke labang kri ta ke pilo ke kroidun nangji ante. Labang kri dun ta latum ta kepachobai alongsi kroidunlo. Labang kri dun ta lasi chipatu nangji pulo. Pulo si chipatu de de ke ante. Lasi khei aphan ke ni pulo tangte kaita arjap chiphai nangji. Nang ninong chepathang re nang. Ni isi ra ning kita mangke ning ke-oi dam ning ini pudai bang lahelo. Ilitum asar J.I. Kathar keklem apot aning kesoma pu aphan ta ni pudam ini. Alangli klemdet pu la nongthedet pu. Labangso asai chundet pute J.I. Kathar si amen dokok pu pusi kamatha dokok ma pu ta ni matha dam ini ma. Laso ta dokok lasi pini ante klem ahedetlo ke ante. Pini re klem klem abang ke J.I. Kathar laso akam chundetlo pu tangte J.I. Kathar si amen dokok pu. Jo lasonsi nang non emang matha dam emelo. Lasi nanglitum ahin pele media pele non pachethang noi. Rat aphan isi labangso message pon lapen labang krehini along nangtum dam lamut. Alangtum aphan arju damut. Rat aphan kopi a-message ipi ma labangso alam kotha. Je kopi pusi klemthedetlo. Ma nangtum court along damlo ma pu ta nangtum